Burian itu hanta na nihaolongan itu hanta pukatama ima ibadah padidion na badia tu akada dana alani taparade rohata taparade pikirata tarlumo bima akanatoras naneng pasahaton akada danahon tu bagasan guarni tu hatta na parjolo sudido hita dison akanatoras rapa doho aka keluarga ta jala maju mahitan non tujulu pabar tu nang diatur hon yan alani martangi yang mahita di bagasan rohat tabi amin. Marete mahita bukete 146 ayat sada 1-2. Jesus, thy glory, poso, sairo mamangali, ut manjalo, di buana dorasna, nasida betuson, ay pasatona, Tuhon Aliyaman nami na di banua gijang narodo hami tujulom mabuan akada danahon saya si maroham jaro manasida gabe anakonmu pasu-pasu jala pargogoy manasida mangiai hanguluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Jongjong ma natoras. Hata si paingot. Tabigima. Atong hamu akadongan na mabuan dadanak si didionon. Tangion hamu ma hata ni Tuhan Yesus. Lao mahamu tuliat purtibion. Ninna mado akasisiana. Puday hamu ma saluhut bangso. Didi hamu ma nasida tubagasan goar ni debata ama. Dohot anak. Dohot todi perbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhut na huto nahoni tuhamu. Jala ingot ma. Say nadong anoku dohamu ganup ari. Rasi rasa ro ajal ni hasianganon. Manang ise na porsea. Dohot ni didi dapotan hanguluan. Alay na sa porsea hona uhum sugut. Tangihon hamuma dohot hata na tersurat. Di surat ni si Markus. Adong ma akan mabuan dana tutuhan Yesus. Asa di jama. Alay di pisang akasisian naima na mabuani. Jadi dung diida Tuhan Yesus si sogo marohana di dokma loas hamu ma akada danaki ro tuau
unang oray hamu na sida, ay diaka si songonido harajao ni dewata. Natutudo na hurok odto hamu, manang isepe anggo sosongon danahon ibana, majalo harajao ni dewata, dang bongot ibana tusi. Dungi di haul maakada danahi, diapehom matangan na tunasida mamasu-masu. Nung nga di bagi hamu be hatas si paingot, arani hati dakon hamu ma hapor siyaw tay, rak mahamu madokon. Au porsea atong alusihamu ba nahusukunon tuhamu. Di pangido hamu do nuaing di dion akada danahon tubagasan nani hapor siyaon muna, alusna di pangido rohanami do. Behanaulo do hamu mamudai anak komunaon, asa diboto jala dihuton nasida hata ni debata, alusna naulo dohami. Naulo dohamu marsuru nasida tu gereja, dohot tu perguruan ni huria protestan, asa gabe ruas na mangulu nasida di Tuhan Yesus Kristus, alusna naulo dohami. Atong tapasahat manasida tu debata, marhite-hite padidion nabadia, romahamu tujulu. Hudul ma aka natoras na sumabuat dope tujulu. Ale Joanna Arreta, hindi mo ibagasan kurang ng mga anak, doon ibagasan kurang ng anak ng Tuhan Yesus Kristus, doon ibagasan kurang ng Tuhan di Maria. Amen. Ay dimamot, kung diwata mo, dimamot mo, kung nalagyan mo ng diwata, doon italili nililin. Amen. Ale Landro Di Payo,
Udidi maho tubagasan guarni de batang ama. Do tubagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tubagasan guarni torti porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan debata maho diabomon Tuhan rajau di debata roh disaliling di lilingna. Amin. Alek Gabriel Francisco Udidi maho tubagasan guarni de batang ama. Do tubagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tubagasan guarni torbi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de batang maho dihabomon Tuhan rajau di de batang roh disaliling di lilingna. Amin. Alek Agnes Sonia Udidi maho tubagasan guarni de batang ama. Do tubagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tubagasan guarni torti porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de batang maho dihabomon Tuhan rajauna roh disaliling di lilingna. Amin. Ale Gio Nata Udidi maho tubagasan guarni de batang ama. Do tubagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tubagasan guarni torbi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de batang maho dihabomon Tuhan rajauna roh disaliling di lilingna. Amin. Ale Gisel Amorieja Udidi maho tubagasan guarni de batang ama. Do tubagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tubagasan guarni torti porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de batang maho dihabomon Tuhan rajauna roh disaliling di lilingna. Amin. Ale Jasmine Selomita Udidi maho tubagasan guarni de batang ama. Do tubagasan guarni anakna Tuhan Yesus Kristus. Do tubagasan guarni torbi porbadia. Amin. Saya diramoti Tuhan de batang maho dihabomon Tuhan rajauna roh disaliling di lilingna. Amin.
Sai dilamoti Tuhan debata mahon dihamamon Tuhan rajauna roh disaliling dililingna. Amin. Ale Alkana Winston Anugrah Budi di mohon tebagasan kuat di mata Allah. Doa tebagasan kuat di anak Tuhan Yesus Kristus. Doa tebagasan kuat di Tuhan Dia. Amin. Saya dihamon di Tuhan debata mahon dia mohon Tuhan Rajauna. Doa disaliling dililingna. Ale Grace Ruth Yopera Budi di mohon tebagasan kuat di mata Allah. Doa tebagasan kuat di anak Tuhan Yesus Kristus. Doa tebagasan kuat di Tuhan Dia. Amin. Saya dilamon di Tuhan debata mahon dia mohon Maradona roh disaliling dililingna. Ale Aprilia Kristina Hasiholan Budi di mahon tebagasan kuat di batang ama. Doa tebagasan kuat di anak Tuhan Yesus Kristus. Doa tebagasan kuat di Tuhan Dia. Amin. Saya dilamon di Tuhan di batang mahon dia mohon Tuhan Rajauna. Doa disaliling dililingna. Amin. Marede mahita bukede 140 ayat 6. Taus jom mahita. Martangiang mahita. Ali Tuhan debata aman nami marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nungau pasat hami akada dana hontuho. Jala dicakon hodo nasida gabe anak komu. Marhiti-hiti padidion nabadiai. Asa masuk tuhurian ni harak Kristen nasida di tanoon. Jala gabe panean di hangoluan nasaleleng nilelengna. Asima roham doho dia kanatoras nidak danahon. Sai pargugoi jala ajari manasida madogu-dogu dak danakon tuho. Asarap nasida taruli dia ka arta ni harajom. Alia manami na di banua gijang. Sai pinarbadia magwarmu. Sai Roma harajammu. Sai saut malom meneroham di banua tongon songon na di banua gijang. Leo matuhami sadadaun hanguluan siapari.
Sesama dosa nami sompanesa nami, di dosa di dongan nomor dosa tu hami. Unang hami tu giyot tu pangujunan, palua mahami sian pangago, ay horo na punah harajaon, dota gugon, rodi hasangapon sa leleng nileleng na. Amen. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Di sodakon Tuhan debatama bohina tuho jala asima rohana bidaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho. Jala di pasar hom madamena tutodi mudabe. Shalom. Oras madihita.